доккха хилла. Ну, цига хилла, нах, в общем, цигара цхьаъ хьавеана бохуш дара, баккхийчу наха. Цхьаъ Ӏаш хилла, цхьа саг. Ӏаш хиларш. ХӀара вай лаьтташ долу меттиг Кхоккху олуш йолу меттиг ю. ХӀара Овкъар-Барзи олуш ю. ХӀара насыпной, йокъа яц, цунах йина ю меттиг яц. ТӀаккха тийсина долу тӀулгаш гуш ду, иштта йокъа дӀа ца кхетийна ю. Иза хьалхаваьлла волу предводитель вац, кхин верг вала вац, хьалха амма хенахь, кхин хенахь иштта волу саг вийначул тӀаьхьа, иза дӀавуллучу хенахь баккхийчу наха олуш хезна суна. Аса тезет бохучара шайн хӀора чуьра йокъа яц. Оцу хенахь товхан олуш хилла, оцу чуьра йокъа яхьаш хилла бах. И цара насыпали, иштта, иза охьаюхкуш хилла и йокъа. Иштта хилла барз бохуш ву кхузахь, видать, цхьаъ воцуш, масийтта хьалха дӀабоьхкина хир бу кхуза нах. Иза хьайогӀуш йолу легенда ду, но иза проверить ян езаш ю. Иза проверить ян езаш ерг академи ялахь я кхин ялахь, археологаш балахь, цара талла дезаш ду и дан. ХӀара гу дӀахьакха гӀерташ хилла, иза дукха хан йоцуш тхуна хиъна, хӀокху меттехь чу а хьаькхна, хьан нисъеш кхузахь кафе яла гӀерташ. ТӀаккха иштта меттигаш вай яйийча, йохийча, вай истори хир яц, хӀума хир дац. И аьхкинчул тӀаьхьа цу бухахь цхьаъ доцуш дац, хӀунда аьлча хьалаваьлла хьаьжча гуш ду иза, насыпной курган ю иза. Эццахь аьркачий и свободно чу а оьзуш, аркалуш. Искусственный ю хӀара. И ала лаьа суна, тӀаккха хӀара меттиг тонкой аьрка хьан волавелча шена яра левый берег, оцу метте кхаьчча полностью дишни хилла ю. Дишни мохк чу йогӀуш хилла ю, дишни хилла ю. ХӀара во второй половине 18 века ахка елла ю оцу Кхоккхутошна. Елла ю иза. Кхоккхутой, Кхоккха боху меттиг яц, оцу и боху ду. Оцу кхаа кха тӀе охьахаийна кхо ваша хилла церан. Оцу кхаа вашана на каких-то условиях охьахаийна хилла, шайна цул тӀаьхьа царна дӀаелла ю и меттиг шайн хӀума, и условияш хьал тӀехь яьллачул тӀаьхьа. Иштта дӀакхаьчча цара и меттиг олуш ду. Ну, хӀара однозначно до середины 18 века дишна меттиг ю кхара. Полностью ду, цхьа мукъа асфальт дан ца еш. Цу чохь йина йолу, дӀо лекха йина Байкхайла олуш бӀаьвнаш ю. И бӀаьвнаш тхан дайша олура, грекаш йина ю олий. Оцу чохь грекаш Ӏийна хьалха. Оцу вай дайша царна Ӏийна бу и грекаш. Оцу гречанка цхьаъ тхан дайша ялийна ю олуш дара, хьалха хиллачара цхьаммо ялийна хилла ю олуш дара. ТӀаккха и бӀаьвнаш цара йина ю олуш ду цигара тӀера. Иша сторожевой бӀаьвнаш хилла ю. ХӀокхара цигахь Ӏеш Тисай Амин, Исар, Усур эла хилла, эла олуш ду, Усур Ӏийна бохуш ду, и тонцанга вац. Усур хилла вац, Исар бохуш верг хилла, Исар цуьнан бӀов Туьсхарахь ю, Пежат олуш чу волча. Иза 15, может, ещё раньше ваьхна ву. И цигара бӀовна йисина иштта иза ю, и радиоуглеродный олуш ю, и анализ яьккхича, какой век хуур ду, и маца ваьхна хуур ду. ХӀара вийча ло и тонн, иза 18 века, середине 18 века, иштта, начале 18 века, иштта ваьхна ву. Цуьнан оцу и тонна кхузахь, ну, иза Мамакаевс яздина вай, и муха кхаьчна кхин ду, тӀаккха бежий а хоьттина, лаьттана ву и хьа а веана, меттиг понравился аьлла ду, экха веанчара. ТӀаккха цуьнан кӀанта Жела хилла, Желин кӀант Люнга хилла. Оцу Люнга иза дишничо вина ву олуш ву и ва. Ешин бераш ларош ву, иштта ву, иштта. Иштта хӀума ду-кх кхузахь хӀокху гонах лаьцнарг, и оцу бӀовнах лаьцнарг хилла грекаш, иза исследовать дийр. Оцу чохь со 79 году хьалавеаначу хенахь, оцу Итон-Кхелара, хӀокху Кхокхутара бераша, аркаша, цигахь насыпной тӀулгаш дара, дуккха тӀекхийсина хилла меттиг. Цигахь ахка а ахча, дато цхьа цунаш кера а еш, иза гуча а даьлла, участковый ван а веана, уже со кхузахь волчу хенахь, цхьа жима хьалха хилар, дийцаш дара иза, категорически запретить дина дара, и совет Ӏедал долу хан ю и. Цигахь цхьа хӀума хьалаоркха, хьалайоккха магийтар дац аьлла. Дуй, чу а бохкур бу аьлла. Иштта сецна дара иза. ХӀинца ер тӀом баьлла, гӀазкхий кху чу баьхкича, первый тӀом иштта кхуза кхаьчна бац гӀазкхий. ХӀара шолгӀа тӀом баьлла кху чу баьхкинчул тӀаьхьа, хьан аьлла, аса юкъа ю аьлла ца хилча царна, иштта хуур хир дац, и мина искать царна лела а леза. Извинить дачара, иза маса хӀуманаш хьалехна аьлла, хазна суна, оцу юкъера хилла йолу иш яц, полностью хьалехна ю аьлла. Иза вайн хен, вай хьаьжна хилла, вайн истори яра-кх. ТӀаккха кхузахь яла, дема а яла, нохчийн истори ю-кх мичахь хилча. Цига, и нана каш олуш дерг ю иза. И цига хьаеана кхайкхина бан аса, цара уза вац, цуьнан зуда шен йишин кӀанте. Иштта бохуш ву дӀакъайлавала аьлла. Цигахь цо тӀекхаьчча, оцу эло, эла олу цунна, предводитель ву. Цо тоьхна шен и зуда йийна бах, мел мотт эцна яхана хир яра аьлла. Цигахь дӀайоьллина ю олуш ю иза. Иза и нана каш олуш меттиг оцу юкъехь. Аса тӀехьа чоьхьна ю и цхьана, аса лекха тӀехь. Иза зафиксировать даьлла бара аса. Вай хӀинца долуш долу меттиг мичахь ю, мила? ХӀара Итон-Кхаьлла ю. И дехьарниг пхьа коча йолуш меттиг ю. Иза ю Итон Ӏийна вай меттиг яц, охьахиъна волу, даьхни лелар ду ша аьлла. Аса дишни и условия принять дина. Охьахиъна меттиг, и дӀогериг пхьа коча йолуш ю иза. Дикка дӀаваха веза баха. Уьйлийла дац. Делахь гӀеххьа йолу истори юьйцуьйту-кх вай шуна. Ну, тхо тусар хьаладоьлхуш ду. ХӀара меттиг Ботарчу олуш йолу юрт ю, Дишни-Махка чу йогӀуш ю хӀара. ТӀаккха хӀокху юьртах лаьцна баккхийчу наха тхан дийцаш дерг, цхьана заманчохь, я Тимерлан нашествие хилла, я Чингисхан хилла, Ӏаьржа къам олура цара. И нашествие йоцучу хенахь, тӀаккха вай окху бӀонаш ма ю массанхьа сигнальный. Оцу чохь цӀераш летош, дӀабохуш баьлла хезначул тӀаьхьа массаьрга хабар дан хӀоьттина хилла, баккхий нах, зударий, тӀаккха бераш, иштта хьаладаха аьлла, лекхе ламанца гуттар а лекхе хьаладаха аьлла. Кху чохь, что Итон-Кхел чуьра дуьйна даха, хӀара меттиг тӀеме латта езаш хилла-кх иза. Хьаладаха аьлча, массара а хьаладаьхна, Ботарчоша дохур дац шаьш, шаьш бераш, зудараш, шаьш летар ду шаьш, бераш иштта дӀадаьхначул тӀаьхьа шаьш юха довлур ду, оцунна шайн чӀогӀа летар ду шаьш чохь хилча аьлла дуй. Шозза, кхузза дехар ца даьхна цара, кхин дӀа хӀума ца хилла, тӀаккха оцу чохь тӀом болабеллачул тӀаьхьа и бераш, мел хилла ца хаьа суна тӀом беш, суткехь хилла, шина суткехь хилла, и тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, и мостагӀ юхахь ваьлла, юхахь ваьллачул тӀаьхьа, декъе хьалехьа долийначул тӀаьхьа, ДӀахьаьжча, зуда массо а йийна хилла-кх, цхьанхьа коьллаш юкъехь, бер доьлхуш санна хезна, юкъе бахча, ши бер карийна цу юкъехь. Жима, 5 шо кхаьчна долу, иштта кегий бераш хилла-кх уьш. Цхьаъ лазийна хилла, заьӀап дина дуй, шаьлта кхетта, тур кхетта, лазийна хьаькхна. ШолгӀа дерг хаза могуш хилла-кх иза. И ши бер хьала а дигна, Дишни-Махка лекхахьа тусхара хьала а даьккхина, цигахь и ши бер хьалакхе а дина, тӀаккха царна зуда а ялийна. Цул тӀаьхьа и ши бер хьа а далийна, оцара юха хьа меттахӀоттина ю олуш хӀара юрт. Цу хенахь тӀом иза иштта меттахӀоттина олуш и юрт. Цул тӀаьхьа царна тӀе кхин а цхьа семья охьаяйтина тусхара. И кхо семья хьаваьлла, бераш хӀокху чуьра иштта хилла бу олуш хӀара юрт дӀайилларш. ХӀокху юьртан истори иза ю. Кхузара, окху юьртара ву Бетик СаӀдулла волуш хилла-кх. СаӀдулла олу цунах. Иза аьлла, малсага корта баккха Шемал вахийтинарг ву иза. Лохачу дегӀан хилла иза, ну, хаза тур хӀума тухуш хилла-кх цо, лоха хилла. ТӀаккха цигахь и малсаг вийнарг иза ву, ну, корта баьхна цо, цуьнан хьаяхна, погонаш иштта яьхна олуш ду, и Шемалан дуьхьал. ТӀаккха Шемала ша корта бала вахийта ма вара ша, вара ша аьлла, вахийта ма вацара аьлла, ша къонахий корта боккхуш вац аьлла, оцу тӀехула Шемаль царний шен аьлларг ца дина аьлла, иштта разногласие хилла иза. Цул тӀаьхьа иза Турце дӀавахана иза, Турцера дӀа Сири вахана иза. ТӀаккха Сири, ша ца вахана, Сири цуьнан бераш дахана дӀа. ТӀаккха иза юха сехьа ваьлла бах, иза бах шен цхьаьна хилла, шен цхьаьна волчу муридашца цхьаьна ГӀонашка олуш меттехь, цигахь кхуза ламанца хьала ца кхачалуш, цигахь вийна олуш ву иза, тӀамца да, казакашца тӀом беш, кхуза хьала ца кхачалуш. А цуьнан кӀант дӀавахана Сирия Ӏийна, Дамаскехь. Цигара ван а веана, 94-й год, 93-й год дала, кхуза веара иза полковник звание йолуш отставке. И вара иза кхуза ван а веана, хӀокху метта лахахь Сато бохуш ву, хӀокху чохь Ӏийна иза. ХӀокху чохь цара цуьнан царний масех диъ-пхиъ ди а даьккхина, тӀаккха берриг хӀума а йина, иштта лела а вина, Серноводске а вахана, цигара юха дӀавахара иза. ДӀа а вахана, цул тӀаьхьа юха ван а веана, гӀалахь квартира а эцна, шен йоӀ кӀанта цига дӀа а тесна университете, цаьрга дешийта. ТӀаккха цигара юха вайн тӀом баьллачул тӀаьхьа юха Махачкала дӀавахана, цигара квартира снять дина, эцна, цигахь шен бераш дешийтина. Юха Сири дӀабахана, иза церан юкъехь связь яра, тӀаккха ИбрахӀим бохуш ву, Жаватхан ю цуьнан фамилия, Мусаев ИбрахӀим бохуш, юьртара ву иза. Цуьнан цаьрца связь яра ас дукха хилча хаьттачул тӀаьхьа, йоӀ Иордане ю бахара цо, цуьнан шен семья царна Ӏеш, и ша воцуш ву, кӀант цуьнан Алжирехь Ӏеш ву бах, болх беш, институт яьккхина тара. И семья цигахь ю цуьнан. Кхузара ву, и меттиг схьа ду. Цо лелош долу эскарш хӀокху лахьара Мартан-Дара, Гихтара цо агӀор долу эскарш лелош хилла ву бах, иза бах. Иштта иза ду. ХӀинца хӀара цу заман хӀусамехь йисина хуьлу, кхуш хуьлий? Вай цӀера арадахна. Да, вай арадахна. ХӀара хьалтаьӀийна кху чохь Ӏеш, Сато бохуш вара, и воккха стаг вара иза. ХӀокху чохь иза вара Ӏеш, иза лахахь чохь Ӏеш, цуьнан хьажахь уже и цӀе. Сардал бохуш вара, воккха стаг вара иша. Ший воккхачу стаг вара, лет за 80 долуш. Иша боцуш бу царна, Дала гечдойла, Дала. ХӀинца охьа буй хӀокхеран доьзалш, буй? Доьзалш, иза метта лаха, и пост долчу Ӏеш. Супьян, Сайпи бохуш ши кӀант ву церан цигахь Ӏеш. Вукху Сардал бераш дӀадахана цхьаьжаш Вознесенскехь бу, вуьш Серноводскехь бу. Иштта Ӏеш бу уьш. Цо махкахь бу уьш. Кху чохь, ну, вай духучу хенахь, цхьа 20 сов цӀа хилла хир ду кху чохь. Дукхах берш охьа ма баханий. Охьа оьхуш кхидерш лаха бу церан, ну, кху чохь вай духуш кхин дукха хилла бац. Шовда хӀума юй хӀокху юьртахь? А? Шовда дуй хӀокху? Дера ду шовда, иштта чохь шовда хилла дийр. Цара хи молуш хилла. Шовда ду. Ӏинсан охьадогӀуш хи дара и цара гӀаскхиш. Шайн оцу хи дӀа чу дерзор дӀакъевлина ду иза. Шайн хи мала кхидӀа цара накопитель чу дӀадахийча. Цигара мел долу шовданаш ду цара иштта накопитель чу дӀахьажийна. Шовданаш дукха дуй хӀокху? Дукха дара шовданаш. Мел дерш цара дӀадерзийна кхиш. Шайн хьадерзохь чу даийта йиш ерш дац, хӀунда аьлча цара четырёхэтажный йиш йолуш ю. Шиъ-кхоъ казарма а ю, столовая ю, кхин ю, хи ца тоьуш, цара чу дерзийна ду иштта. Цхьаьло леладан байракх, цуьнан цхьацца жайнаш ду бан дӀадаьхьна, Сире ду элира. Ах, иш хьада дийцича телефон еш, ИбрахӀим тхуьш лелачу хенахь, ах, юл тӀаьхьа тӀом баьлла, иштта юха дӀаделира кхиза Дала. ХӀинца цунна хӀун ду ца, цунна ша хоттур ду аьллера цо. Ну, иштта шайн меттахь Ӏеш бац шаьш, беженцам лелаш ма бу иша Дамаскера бойда бахана. Цхьаберш Иорданехь бу, вуьш Алжирехь бу массо. Цигахь бу аьлла. Цигара цу байракх, массо а йолуш велира, цуьнан кӀант аьлла, ю аьлла. Цу заманца цо лелийна байракх. Да, да, цара дӀадаьхьна. Иза ша юха вирчалла вима вини. Кхаш дац, дийш хилла ду-кх. ДӀадийш, хьан хьокхуш, иза цӀандеш паччахь болх кхуза хилла бац. Пенси кхузахь хилла дац, цхьа хӀума хилла ма дац. Вот, хӀо, круглый год оцу ялта хьадаьккхачох, иштта Ӏен бу-кх и нах. Цхьа а болх ма йоцуш, мел долу меттиг, лам, 22 500 гектаров латта дора, Дишни махка чу дора. Суна сен хаьа аьлча, 87-й год, со кхузара со 81-й дӀавахана, 79 по 81-й кхузахь Ӏийна со. Хьалавеана, через кхузахь кхин сайн разрешение яц, кхузахь Ӏеш болу нах цара, вай цу хенахь совет Ӏадолчу хенахь охьабохура, ца Ӏийча. ТӀаккха валаха а вахана, кехат яздина кху политбюро, Наимин Брежневый, юха обкоме хьа а деана, юха официально бакъо яла хьаладаьккхина ду тхо. Оцу 79-й год кхин тхо хьадина дац тхо, Ӏийча ду. Кхузахь ца Ӏийтар, шарахь ца Ӏийтар, Хилдехь Ӏийча бацара, ТӀери чу Ӏийча бацара цу хенахь. Первый вайн иштта бакъо яьккхина хьаладаьккхинарш тхо ду кхузахь. Дара соьгахь голов 50 соьгахь бежанера, тӀаккха Пацой кӀант Мухьаммад бохуш вара, цуьнан голов 70 сов бежанера, Гезар яра, УьстагӀий дара, тӀаккха Москвалаш яра. Москвалаш оха ДӀа арахецна шайна, дӀа а йоккхий, цхьаъ ял а елла, хӀара алча юра меллиг. Хьалайолу иза лекхетий а йолу, цу тӀемаш тӀе, ой, фрукташ охьалегаш, и шайра чӀогӀа дика жижиг хилар цуьнан хила мерза, иштта жижиг кхин цкъа а гина дац суна. Шаьш акха лелара массо а. Дахне чудоьхкина дацара иша. Суьйранна неӀарга хьадогӀура, Ӏуьйранна шаьш дӀадоьлхура. Иштта лела, единственное, детташ долу дахне доьттара. Иша мел дерш детта кхета ца дора, цхьадерш Ӏайша царна лелаш хилар. Ну, бакъдерг тхан массо а кхин тхуна хӀума доцуш дайра кхиш, дӀадайлара кхиш. Экха муьлхарг ду хӀокхахь догӀий? Кхузахь берзалой ю, тӀаккха черчи ю кхузахь, хӀинца особенно дукха ю, тӀаккха хьакхарчий, тӀаккха гезари ю, тӀаккха хӀун олу цунах? Хьо Ӏачу хенахь зе дорий цара? Хьо Ӏачу хенахь зе дорий цара? Дора, зе дора. УьстагӀаш зе дора. Дора. ТӀийсна шинара яла оцунна а зе дора, буьйсанна тӀийсча. БӀовнаш хилла кхузахь, но вокху Дишни-Махка чохь цхьа бӀов йитина яц. Цхьа а бӀов яц хӀокху чохь, полностью вовшах а яьккхина, йохийна, дӀаяьккхина. Лелхийтина ю, вай дохийначу хенахь лелхийтина дукха. Бойда лелаш болу эбаркаш чу бохий, айбош, и бахьанаш а дохуш, лелхийтина дӀаяьхна. Дишни-Махкахь яц бӀовнаш. Хилла ю бӀовнаш. Иза метта лакхахь тӀелаьцча хилла, Таржал дукха олуш ду, тӀера дукха. Цига хьаладевлча гур ду вайн. Цигахь бӀов хилла, тӀаккха оцу юьртахь, оцу лаха гӀенаш хер юкъа олуш ю кхин. Цигахь хилла бӀов. Кху чохь йиъ-пхи бӀов хилла оха, тӀаккха дехьа юьртан Ӏовоьдучохь хӀинца а лаьтташ, бӀов 21 метр лекха хилла иза. Цхьа пе хӀинца а лаьтташ бу, дехьа нетта йиш долуш вай дуй. Иза Хаза-ГӀала олуш хилла. Цхьаболчара Хьаза-ГӀала олу, цунах Хаза-ГӀала хилла цуьнан, иза иштта поменялся. Цунна дуьхьал лаьтташ, иштта примерно дехьа дӀа, Ӏинал дӀа дехьа, дӀо лаха чу лаьтташ, Исар-ГӀала ю. Иза хьала Мамакаевс язйина ю-кх, бӀовлар воккха саг Эгиш бохучу дийцина бохуш, Усур бохуш. Усур вац иза, Иссар ву иза. Иза цигахь, цуьнан бӀов ю цигахь яьхнарг. Ваьхнарг ду цуьнан. И радиоуглеродный иза яьккхинчул тӀаьхьа, и милош векехь ваьхна хуур ду. Тисаев Аминан иза дӀо Байкхел волчу меттехь, цигахь ваьхна вац, цигахь Ӏийна вац иза. Я оцу бӀов чохь Ӏийна а вац иза. Цуьнан цӀарах йина бӀов ю иза, цо яйтина бӀов ю иза. Шаьш иза шайн тӀекӀеле динаш, два этажа, три этажа, обычно ламанца хилча долу цӀенош дац. Цу чохь Ӏийна бу уьш бан. И бӀовнаш и сторожевой хилла ю. Цигахь хилла ю бӀовнаш, сторожевой хилла, цигахь виъ-пхиъ саг дӀа а воьдуш, кӀира доккху, кӀира доккхуш хилла, ахь цул тӀаьхьа вуьш смена тӀеоьцуш хилла. Иштта лаьттина бӀовнаш ю иза, хьало арахь, яртан гоьнашкара хӀиттина йолу бӀовнаш яц иша. Ярта тӀера йира, наверное, дӀо дегӀа ма иза чӀен доьрара хьалатош хилла цӀий, тӀаккха кхуза дӀо лекха тӀе гуш хилла, дехьара уже, дехьа цацах агӀор чу гуш хилла. И массо а иштта ду, по всей Чечне, я имею в виду, ламанца йолчу меттигаш яц, массанхьа цхьанхьа хьалатийначул тӀаьхьа, и массанхьа вогӀучу хенахь, массо а вовшийн кхочуш хилла иза, и сигнал дӀакхочуш. Вовшийн гочу хӀиттина хилла уьш. Хаа хууш вай дайша. Юкъара бӀешераш хуьлу кхин, хуьлу, мама? Юкъара бӀешераш ду-кх уьш, дуй? Ду дера, дукха хьалха гуттар хьалха хилла хенаш ю-кх иза. Вай хьала пхьа ад иштта лела хан яц. Гуттар цу хенахь, оцу хенахь хилла ю иштта. Таррашций, пхьаашций луьтучу. Хьалхара мур бу-кх юкъара бӀешераш. Оцу хенахь йина бӀовнаш ю уьш. И тонна церан шайн йо, цара хьан перепись церан ю, я ма ю, суна примерно и тонна ваьлла 10-гӀа да ву. ХӀунда аьлча и тонна меттиг елларг, дӀаелларг иза уз ву. Усур вац, уз ву. Иза вай дӀатӀехӀорда, цуьнан барз болуш ву, кашна дӀавоьллина ву уз. Иза суна 12-гӀа да, шица 10-гӀа да хилла сан. ХӀунда аьлча сан Эльда бархӀалгӀа ву, ах Эльди да Никал хилла, Никал да Ник хилла. Оцу Ники ваша хилла ву и уз. Цуьнан бош бер хилла дац цуьнан да. ТӀаккха и цигахь дӀавоьллина, узи кешнаш олуш ду, оцу кешнаш чохь, тхан гӀенаш гара, Батагхара олуш, ши гар ду оцу чу дӀадолуш. ТӀаккха иза дуьххьара и дӀавоьллина волу дела, бусурба дин лелош хилла, шарӀ тӀе эцна ца хилла бах цо. Оцу шарӀаца тӀе эцна йолу тӀаьхьа, йоӀана догӀуш латта хилла, и маре яхача. ТӀаккха саг вийча, шарӀаца хьайн саг дӀавала везаш хилла, дӀа а вигна дуй, оцу наха вейта кхидӀа шарӀо тӀе судить дича. ТӀаккха дукха цара тӀе ца оьцуш, неприемлемый хӀуманаш хилла-кх цу хенахь. ТӀаккха цундела цо шарӀ тӀе оьцуш ца хилла. ТӀаьхьа ша къа а велла, уже герга ваханчу хенахь, тӀаккха шарӀ тӀе эцна, цундела цу чохь дӀа а воьллина, 10 долийна кешнаш ду олуш ду уьш, цундела узи кешнаш олу цара. Ткъа шорта хьажой дӀабоьхкина меттиг юй и кешнаш? Хьажой дӀабоьхкина керта юй? Хьажой боьхкина цигахь, да. Ну, шорта ца сан, кхин дукха ца хилла. Ткъа иштта хӀоллам бу-кх цигахь боьхна, ийна дац и? Мила бу теша бу? Иштта хьажой цӀераш йохуш, хӀоллам бу-кх цигахь. Хила, хила, эза мес теша юьйцу? Эза юьйцу ас. ХӀара вай туьсхар верг юьйцу ас. Эза бу дӀабоьхкина, кхузахь бу хьажа цӀа вахана. ХьажцӀа бахана нах хилла кхузахь. ХьажцӀа эгӀна нах бу кхуш. Эльта-Хьажа бохуш хилла, а дукха чӀогӀа вехаш саг хилла иза. ТӀаккха шен даьхни жа а кхиъ йолуш дуй. Ну, всё равно миска дийна лелаш хилла, и куралла еш ца цуннех. ТӀаккха иза кхузахь дӀавоьллина, Эльта-Хьажа бохуш хилла. ХьажцӀа ван хилла, гӀаш ван хилла иза, уьш боьлхучу хенахь. Цу хенахь гӀаш бен гӀойла ма. Дика нах хилла уьш дуй. Дала декъала бойла уьш. Амин, амин, амин. ДӀадехьа довла. Ша и гу. Важа санна боккха-м хир бац, бац? Мила, да, бац, иштта боккха бац. Иза метр, наверное, полтора, наверное. ХӀинца иштта агӀа ца ош латтийна бу кхин буй? Бу, гуьнахь агӀа ош латтийна гуьнахь иза. Вот, гуьнахь иштта, иштта чола ош хилла, иза ош хилла. ХӀара меттиг хьан чу йогӀуш ю? ХӀара вайн Туьсхар чу йогӀуш, ну, дишни мохк ду кхуза вообще. Оцу Туьсхарой чу йогӀуш ю меттиг. Иштта, хьан итта. Хьо дехьа агӀор дӀакхаьчча, иза Ботарчой чу йогӀуш. Хьалдоьлху. ХӀара в начале 19 века дина маьждиг хилла ду. ХӀара юха реконструировать дина ду 97-й года. ХӀокху маьждигна тӀехӀоьттинарг хӀара цхьа кордал меттиг яц хӀара. Иза ю. Только тӀехӀоьттина, иза ламаз эций, кладовки еш оха тӀехӀоьттина. 97-й года Муса, Сайдулаев Муса бохуш, цо шен чутах хьалдайтина, юха восстановить дайтина ду и дан. ХӀара купол муьлхха ша хьалха вай дайша, и ма хилар. Оцу хенахь сохранить, оцу кепаца хьалийна ю иза. ТӀаккха хӀорш кешнаш ду, хӀорш ХьачигӀар да, УзигӀар олуш, ши гар ду оцу чу дӀадолуш дерш. Хилла ду. ТӀаккха ХӀинца ахь бохуш верг цига дӀавоьллина вуй? Мила? Уза. Вац, вац, уза дӀавоьллина, дӀо дехьа кешнаш ду. ХӀокхара ХьачигӀер кешнаш олу, ХьачигӀар, УзигӀар, цхьаьна де баьхкина. Церан кешнаш ду уьш. ДӀо дехьара деш, хьан иштта хьагуш деш, аса тӀе ур ду. Да, да, да. Уьш ХамазгӀер кешнаш ду, гар дац. Ну, цаьрца цхьаьна де баьхкина КушакгӀар бу. ХамазгӀар, КушакгӀар дӀабохуш кешнаш ду уьш. ДӀо дехьара деш, иза ГӀенишхар, БатакгӀар дӀабохуш хилла ду. Цигахь дӀавоьллина уза. ХӀокхахь Ӏаш адам ма ду. Кхузахь Эсет бохуш ю. Вообще, охьа яхна а яц, тӀом баьлча, ца тӀом баьлча, охьа яккхий ца хьуьлу оцу, окху Итон-Кхелах префектура чу Ӏийна, иза кхуза хьалеана, цхьаъ дийша меттахъйолуш йолчу кхузахь мёртвый Ӏаш, и цхьаъ ю-кх. Шера чекхъяьлла дуй? Яхьар ду-кх, ду. Охьа ца йолу. Ва Ӏалайкум салам. Набзе вохуш. Эсет кхузий? Дистхилий вай? ХӀара хьайга хьаэца. ХӀинца хӀокхахь, мама, и Цу заман языческий зама, цу заман хилла и петроглифаш тӀехь йолуш черташ дан а дуй хӀокху? ХӀокху кертах дац. ХӀорш уже исламский кешнаш ду. И ахь дийцина долу кешнаш, и довцар и воинский части меттиг яц. Оццун царна иштта деда, и дов оцу дукъаца дара и кешнаш цигахь. И иероглифаш йолуш, разного типа, вот, Дадаев СаӀид бохуш вара, младший научный сотрудник вайн Министерство культуры. И вогӀуш ю царна. Цу веанчу хенахь тӀе а воьду, иштта любой дерг хьалоций. Чурт дац, хӀара с такого-то века ду, хӀара оцу векера ду олий, хьаолура цо, и хенаш, шераш хьаолура цо. И цхьа ир долуш, дегӀа дӀадийрзина, сехьа дӀадийрзина, имело значение. Цо и хьаош, цунна хаьара иштта. А хӀокху чохь дац. ХӀокху тусхарахь ширнаш ца диснах, ца дисний? Ца дисна, ца дисна. И хьалора, и лаьцна, и дукха долу, и лаьтта дац хьатеттинарг. Иза оцу чуьра хьатеттина ду цара. И дӀо дехьа дӀатеттинарг мел дерг оцу чуьра хьадаьккхина лаьтта, и кешнаш уьш. Цара дӀа а ош, цу юкъе, наверное, шанс экскаваци охьадуьйхина ду. Иза меттиг чу хӀинца вай чу даьлча, эсийтиг, цо хьаала. Цо обычно ца олуш дуьхьал йолуш, ца йохчохь тера иза. Цо элира, иза могу дехьа, и оцу юхера дӀахьокхучу хенахь, оцу чуьра дукха и черепаш уьш рассыпаться йина, оцу чуьра нохчо хилла оцу чохь, бульдозер тӀера. Охьаиккхина, охьаведар боху уьш. Ша кешнаш дӀахьекхна ву аша, сказал. Охьавеччал тӀе а кху юьртдас аьлча, и чу ца гӀеча, префектуре а, цигара хьалабаьхкина. Короче, цуьнга заставили, цо юха дӀахьекхар боху цуьнга. Уьш хьалха хилла ду, 40 шо дӀадаьлча дӀахьакха мегаш ду, кхин ду аьлла. Шайн и туьйра а дийцина, и старинный дӀахьаькхна. И дӀо хьалха лаьцна берг, иштта хьалха хьа, и дӀо цхьа, и лаьцна вагон лаьцна. Иза гӀазот бу олуш вай, тӀе дуй цунна. И со бен хьа цхьа сийна вагончик ю, кху юьйцург юьйцу, хьалха. И дӀо цхьа коричневый бу. И гӀазот, тхьа улле гӀур ду вай, гӀазот бу олуш бара иза бан. Гуттар хьалха заманчохь аьлла бу иза, хӀинца аьлла бац иза бан. И гӀазот бу аьлла бара иза бан. ТӀаккха цигара иза зафиксировать бина а бу иза бан. Аса 99-м году со юьрта хаьржина дӀахӀоьттинчу хенахь, вахаван Министерство культуры ала, и Дадаев СаӀид, СаӀид Саратов, цаьрца кхин а кхоъ вала, кхин а иштта бохуш, мониторинг дан даьхкира цу кхузахь. Вай дуй, зафиксировать дан. Долуш долу кешнаш иштта цу хенахь лаьцна яцара хӀинца и часть. Ну, хьан тӀе еш ю шу шаре мел дели? Ю, и мониторинг динчул тӀаьхьа чекхъяьлла уьш. Цара Министерство культуры зафиксировать ца яйтина-кх уьш. Вай, бахаш дац. Шайна новкъа хилла йолу дела дуй, и кхузахь шайн стройкаш еш, кхидеш, кхузахь хӀума а лаьттина яц аьлла. Цул совнаха цхьа хӀума ду, со хӀоьттинчу хенахь отчет яра аса йина. Отчет йина юьрта волчу хенахь, юьрт дӀайиллина хан мила ваха яьлча, 2009 век яра аса дӀаяьллина. Хьан цӀа вахана аса телефон ю тӀехь етташ, хьалаволу. Хьалакхетта шу хилла. Дела шен отчет дӀайилла йиш яц, ахь и год переделался. Девятый век. Чекхъялийта йиш яц. ХӀунда яц? Амри бой каш, кхидерш, оцу хенахь хилла заманца хилла меттигаш ма ю уьш аьлча. 1867 годал лахахь, хьан чекхъяккха йиш йолуш яц, иза шайн чекхъялийтар яц. ДӀа ца яьлча гӀуллакх ца хилла, ца Ӏадийча шайн отчет дӀайилла йиш яц аьлла. Всё, переправить дайтар цара. А 1867 камеральный список составить йина хан ю иза. Уже вай гӀаьскхи эскар тӀе а хӀоьттина, оцу хенахь хилла. Кхин лахара дӀаяздича, как будто бы кхузахь адам Ӏийна доцуш санна. Но долчу гонахь чарш, сурт, кешнаш цара хьагойтуш ма ду. Ӏийна ца Ӏийна. Цара йийшиг 130 лет мимо дац. И хилла цхьа гобиг, и суьйти ша. И вуду тӀера. ХӀама чӀогӀа гордина хӀара. И хӀара тӀулгаш хьа кхеша. Цхьацца деза ду, оцу юкъе дахана ду. Дийла, чӀогӀа горгина хӀара. Гуш ду иза-м хьан тӀекхехьнийла, хӀунда аьлча распура гоми-чӀоми суьйлаш шайн хигдина кху тӀехь. Меллаша оцу метте дӀайолаелча, и што деза кхаж меллаша гӀала. А бакъавара а хилла, дочка мела лахваха, дуьйта ваьхна. Кху кхин урам хилла. Шкаф ю, да, я. Ана иллаьттиг гӀала хилла. Иллаьттиг гӀала хилла. Оцу юкъа гӀала яра. Иза а гӀала хилла. Пока рикка баьхка шашина, пока. Кхуза салаз ю яхлуш иштта. Салаз. Салаз яхлуш. Кхуза дукха, кхуза ворхӀ кур болу, цара хьалхо вай дузачу. Ну, юккъ, юккъ, юккъ. Ай, юккъ садина гӀалаш хилла уьш иштта, ца дена. Кхуза хьадина даха, иштта, чу вен дӀадаьлла ца туш. Иштта лекх, лекх, лекх гӀалаш хилла уьш. Кху агӀор иштта яра постройка. Кхузахь два этажа. Лаха дахний, лаха дахнаш. А хӀорш вообще хӀоттар хьалхийна гӀаланаш хӀорш. Гуш ду цӀа уггар царна билгал. Иштта хьалха, иштта до конца хьалха. Ровно болдела ду хьуна, укладывать бан ду хьуна цунах. Шайн ка деде, ну, да. Кхин хӀус машина я? Да, цара церан точкаш ма йира кхуза лаьтта ду хьуна. Яра, окха, Ага. Хьал чу бар помню. Лаха лаьцна дахна долуш тӀехь, дахна. Хьо меттиг шаьш хьана, кхузахь куртулг олуш бу кхуьнан цхьа тӀулг. А, ба. ХӀоттуш бу, иза бара цхьа берш. Доган дехьара хьоста, эккхийтина дӀагойту. Цунна хьалавеанчу хенахь, цаба боьттинера ас. Ну, цу тӀе хӀотту сайн ду, и хазахир дара, входа ас. И меттах воккха саг, ма баккхала меттах, ма бела. И меттах баьккхина, и дӀа, кхузара меттах баьккхина, дӀабаьккхинчул тӀаьхьа. ХӀара хилла йолу меттиг, йохур ю, дӀаяржо аьлла догӀун дела. Дела да, вот это он, 80-й, 81-й год, да, иштта. ХӀинца доьдайна, я бу бахна се. Иза да, дӀабаьхна, дӀабаьхна кхас. И тӀехь хӀинца ахьа ма бу йозанаш дарий цо иштта? Йозанаш массо а долуш, оцу гӀаланаш тӀехь дара йозанаш, ма. И тӀулг хӀокху метта Ӏуьллуш бага, и цхьана тӀебиллийта волчу, и тӀулг хӀокху метта Ӏуьллуш. Ма бу, а ду. Ну, адам Ӏийна меттиг, и билггал бу. Туьрк хьажа вай, туьрк ца йолу баьхна, хӀо йолуш туьрке. Яра, Дагестане юкъ вай. Цхьа юрт, Эндри йолуш. А, я. Тига Башир, тигар ву-кх. А. Эндри хӀокху мухлахь ю. Ю? Дера ю. Баккхачу наха олура, кху я дӀабахана нах вай. Ца, мишку дӀабахана. Хьалха заманчу дӀабахана ву. Хор хьажа. Иза, хор бу. Хор бу, буй, да. Чу до конца, а я Кхузара алиш, вообще, начало. Урахта лард ма ца йитин царам. Да хьакъ, да яхнакъ ца. Вон, хьай бульдозер яьккха ца, бульдозер яьккха чу яьккха. Кхузахь вообще даккхий тӀулгаш долуш, гӀалаш яьккха иштта. ХӀокху купехьа иш муха яш, хӀокху агӀора, гӀениш. ХӀокху агӀора гӀениш хир купер, дехьа, ХамазгӀар купер. Хьа верзи, хьа верзи, хьа верзи. Муьлш, муьлш хӀинца? ХӀинца хӀокху дуьйр йолчу тӀехь гӀаланаш яц. Цхьана шен определённый метте хьулкхачалц яла. Иша гӀениш хир гӀаланаш яра. Три этажа. Цара хьахӀоттийла, ХамазгӀар гӀаланаш яра. ХамазгӀар гӀаланах хьахӀоттийла УзигӀар гӀаланаш яра. Цул тӀаьхьа самый крайний дӀо дехьа вай хьадолу меттиг, цига хьахӀоттийлаш ХьачигӀар гӀаланаш яра. Иштта и гӀалаш. Купаш ю-кх уьш, ю, ю, прямо суьлимаш сан буш хӀоттийла. Декъ три этажа. Аха, оцу лаха йиллинарш, два этажа йиллинарш, дизел, алсам баьллачул тӀаьхьа ду, оцу чохь готта хили, аха, оцу лаха уже, йинерш ю, вуьш уже тӀаьхьа йина ю иш. И, два этажа еш. Иштта хӀара эндри ю, оцу лаха. Оцу чу Ӏадахча хьалдала. Хай, ривай деза, чу хьалдала. Оцу беттан эндри о. Не, лаха чу. Яра ах, Руман гӀар бац. Ши чу хьалйолийнера иза. Шен айхьа ваьлла вийна. Ну, да, вийна. Вийна. Да, гишта. Аллах, Аллах. Иза эндри волуш меттиг. А, оцу меттиг шен олу, А, а, я, сийна иштта чу хьалаьцна, иштта чу эндри ю. Аха, хӀул и диц дозуш ву меттиг вайн. А догӀи цӀенош лаьттина меттиг шу иш. Цига миситта цӀенош ву. ДогӀа дехьа шайн шовда ду церан. ХӀокху чуьра дӀабахана ву олура, воккха стаг вара, Бахо Алавди вора. Цхьа баьӀ шо кхаьчна вара иза. Цо олура, оцу бухара, и нах дӀабахана дуккха а йолуш, кхин юха бохур бац и хууш. Аха, цигара хьалдахьаш тӀулгаш дац, хӀара дуьхьара межиг дачу хенахь. Оцу цӀенош тӀера хьакхъеш тӀулгаш, а ваханчу гиболли, аха, говраца, вираца хьалбахьаш. тӀаккха шайн кхечара хьакхавешал, иштта цига оцу цӀенош тӀера хьакхиара олий, цо дийцира иза дийца. ТӀаккха иштта цӀенош лаьтташ хилла дӀахьаьжча тӀулгаш гуш ду, иштта. АлахӀанчара тӀаккха шайн уже. Цига хьадийца, и дехьа шовда ду цига. И Эндери олуш ю. ХӀара тусхар ю. ХӀара тусхар ю. И Эндери оха тусхар чу йогӀуш ю. Хьалха муха хилла аьлча, миччахь цӀенош деш ца хилла, хӀунда аьлча хи ца хилла. Ах шовда долу долчохь цӀенош деш хилла. БархӀ а дина, 10 а дина. Ах тусхарахь, и шовда вай дӀадигӀур ду, иза Амриков говро ког тӀе даьккхина бохуш. ХӀинца гуш ду уьш Ӏомаде. Почти ду, хӀана лекха яра иза. Тохар даьхкина чул даьхкина. Тахана хӀунда уже ду? Тохар и муьлха шо ду? Муьлха шо ду? И муьлха шо ду? Шу даьхкина хан муьлха ю? Это, хӀума муьлха шо дара вай кхуза даьхкина чул даьхкина? Седьмой год, восьмой год даже иштта дара 2000. Ну, где-то иштта ду, хӀана. Цу хенахь. Йоккха ду, хӀана, уьш ву иза. Даже хӀунда окхуза тохар. Девис зудчо. Разобрать, разобрать. Охчу хьада а йина, охчу хьан деда а йина, охчу тха а йина бохуш хьадийша. Хьана, вот здесь они. Юха уже. Я ещё завести не могу, сэр. Дерг я, вайн гуш лукъ метташ. Дикхьеш, ца йина, О, гуш волу, бех, бех, симцани. О, дехьа чу. Ю да бер, тонкхо эркар кхаччалц почти дӀабоьдуш бу иза. ТӀилхо эркар, тӀай долчу кхаччалц. Цаьрца шул меттиг ю иза, цӀе латта иза. Ох сехьа декхна, 28 мая, 29-го, 30-го года, кхо семья ю, хьачара сехьа екхна. Малоземельный ю, миска нах бу аьлла. Сехьа а екхна, ахайна догӀу лекха, кхо семья олуш ю, кхин царна юкъе вуш шаьш мекхи сага вац. Иша уже совет аьлла тиденачул тӀе ваххаваш кхо семья ю, хьачара кхо семья. Аккха яра ша туьсхар ю, догӀу дехьа хьагуш гас, дехьа чу бечик ю, ас дехьа дӀадоьдуш га, сиздукъ олуш ду. О, дехьар, дехьар, яра дехьар, дехьар биг бицала. ДӀадоьдуш га сиздукъ бу. Цига чу йолуш куьси, ишчен шайн название шух цига. Аккха догӀу лекхар бехк гуьн, иза Верас-Корта олуш бу. Верас-Корта олу, Верас-Корта аьлла хир бу цунна цхьана хенахь, нис ирах берги? Да, хӀу, нис ирах пирамида сан биг бац. Иза сехьа дӀа цара и боьхьа и хӀун хӀоттийна гуьн? ДогӀан-Корта олу цунах. ДогӀан-Корта олу. Оцу сехьа рема еш дуй вай. Шин-кхаа юрт, диъ юрт кхуьнар гула еш. Рема дӀа а йигаш, оцу чу босхало кхоккха да, кхаччалц дукханца царна ержош хилла, даьхни летта меттиг. Цигара яхьа ян цхьа догӀанаш, догӀанаш, чу херцина берда. Цигахь буха дукха даьхни, говраш а еш, буха а еш, хӀума хилла цигахь. ХӀинца тахана и долгаш хьадеш, даьхкаш хила еш ду цу буха. Иштта хилла ю иза. ХӀинца иштта мича вахлуш ву иштта дӀавахча? Иштта дӀаяхча, хӀо Мелхиста, кха тӀери чу, дехьа чу йиш хила дехьа, дӀайоьду, иштта оцу юкъа йолу бу хила дехьа боьдуш. Иштта дӀадоьдуш ду, кха иштта дӀа мел го ду, иза мел йига, оха дишни махка чу бечик яц, церан территори ю и бечикхой. Оцу дехьариг. Сера хьан чу яьлча хӀалта, эсхой территори, иштта, иза гу лам. Хьалла хьагуш кхаччалц. Оцу дехьа дуьйна, иштта оцу дехьа чу йолуш, иза эсхой территори ю. Оцу гухо царна доза долуш, гухой царна ду церан доза. Амкхел ценгахь ю. Амкхел, алло, тӀелаьцчиг ю, хьай, лекха хьай. ДогӀу дуккха дичча деш яц. Иза догӀу лекха хьар тӀериг, догӀу цхьа куст деш, догӀу дехьа куст, иза Амкхел ю. И догӀу, иза латта, иза Амкхел латта, иштта дехьа дина чу. И иштта лаха а чонча, хьала орган иштта кхаччалц дуй. Иза Амкхел латта ду. Дехьа Амкхел тӀехьа чу хьон ю, иза дишни хьон ларалуш общий. Иштта и хьон ю цигахь. ХӀинца догӀу дерриш ХамазгӀер кеш ду цига тӀедахана, цига а хьаьжна вай иштта хьалдухуш долу. И цхьа шира кешнаш дуй, уьш готтар шира кешнаш дуй? Ду, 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 вай. Готтар хьалдуьйна дахьа хилла кешнаш ду уьш. Вай бусар дин тӀе эшна, дин кешнаш ду кхин. Изаш, догӀу деанаш, хӀораш. Кху чохь, ну, иза метта хьалха дукха Иштта дара, чурташ дара цигахь. Хьалха заман хилла кешнаш дац церан. И шина суна ца го, уьш хьадаьхначохь ца го. ХӀинца дуьтур дац. Шайн Давид аьлла, хьаэцарх инсан шен маьӀна хир ма дай. Кхузигахь год ду цуьнан, дала и хӀинца. Я муха эр дара? Я Ӏарбой бу цифраш царна. 1340 ду. ХӀара год диллинарг. ХӀинца и по григорианскому календарю ду или хиджри календарьца ду, я аьлла ца хаьа, суна бакъдерг хуур дац. 1340. Сан курсиктехь ду-кх иштта хьалочу мукъа болуш. Кхин жима хьалхара ду хӀара. ХӀара 1335 ду хӀокху тӀехь. Мел ду, цхьаъ а хуьлий баьш? 14 век ду хуьлар по григорианскому календарю, если иштта и далахь. Хиджрилечун цхьа 100 шо бен дацара. А так 14 век хуьлуш ду хӀара. А, не, арабский хилча боху аса, Ӏарбой, Ӏарбой цифраш вай письменность арабский ма хилий 14 веке. 14, 15 век арабский письменность. Иштта шира-м хуьлийла дац, дац, мума? Иштта шира ца хила, иштта юкъара баьшаш долуш хила дац. И дӀогернаш ша дожу, хьал арни гуй. А, да? Хьал 14 век, я, вай, иза дӀо дия, иштта кхуза чурш ду, цхьа де, цхьа де хила. Хьал ша цхьалха, хьажа, ша цхьалха деш ду. Хьай, иштта хьадерзина лаьтташ ду иштта. Цуьнан милош яр дерза, оцу уже век определять дора. Дера ду кху, СаӀидна харис, вогӀий цо. Вай, и да. Вай, и варис. Курган. Курган, а, ер? Курган, ер, ер. Ер, ер, спи, зацигон. И кӀай, сейчас, захоронение хилча. Массера, любой вскрытие, и кӀай тӀулгаш ду. Вот чуьра и вскрытие. Иза доказательство вскрытие, это сейчас жёг курган, вскрытие, алла. Иза СаӀид Саратов вац, иза вара кхуза директор этой зоны заповедной, олу архитектуры там. Иза вара иза. Цо Муна ИсмаӀила яздина кехат дац, и копиш яц, сон гуьйна ю иштта. ТӀаккха цу тӀехь яздина ду-кх, иштта вскрытие цара хьа ца хаийтина, хьа ца гойту цара. И кехат соьга долуш яц копиш. Да, яхна цара хьа ца ХӀара хьенан хилла ю баха, хӀара меттиг? Склеп юкъа хилла. Амри Боки хилла. Бу олу? Яц, яц, Амри Боки хилла, яц. Амри Боки, да, я. Яр хьенан ховш яц. И курган яр, и курган яр. Ага. Мелх кешнаш ду. Оцо я. Ага, нийса я. Цо яци. Язин яр, и вскрытие, хӀума чу дӀаяхна, хьа ца елла аьлла. Учуьра хӀума яхнах цара, яхна? Яхна, яхна. Цара вскрывать просто так, яха, минуская сцена. Хьавза, где зазвонить, всегда вскрывать не цара. А хӀара, видать, тилаьш не зазвонил, хӀара уже бусур лош хьадол. ХӀара уз вай вичу. Итон сани. Цара вичу. Итол да хули? А, хӀара? Суна итол де, девушка. Итол, хьа де башхулш ву хӀара вуй? Итол де, девушка. Да, башхулш ву, девушка, башхулш ву. ХӀара курган го, хӀара узи. Уза дӀавоьлла, барз бу олуш бу иза. ХӀа. ХӀара яийна хьо ловдина тӀулгех, сан жима арахь йолуш яра иза. ХӀа, яийна тӀулгаш. Цунах узикешнаш аьлла. Хьадийцарехь иза вай кхин хьалхе бусалба дин тӀе эцна хилла. Но шарӀ дац иза ларош, иза лелош ца хилла вай. ХӀа. ШарӀ лелош ца хилча, иза бусалба ца лору баха. Цу хенахь строгий хилла хир ду-кх иза. Шайх Мансур Ушурма волчу хенахь дийцу-кх, и охьавержина кошелёк, охьакхоьссина базар, тӀаккха делкъа де дӀавахча ша йолчохь Ӏуьллуш хилла хьалаоьллина, иштта бохуш. Оццул чӀогӀа хилла хир ду-кх оцу хенахь и ларам дуй динца. Цул тӀаьхьа оцу царна и итонцара и оцеран царна и хиллачул тӀаьхьа. Цо, короче, иман диллина цо, царна и меттиг лоруш цу дехьара, и ша кхузахь дӀавоьллина иза. ТӀаккха цунах хӀара узикешнаш олу. ХӀокху кешнашка дӀабоьхкинарш гӀенашкахара бу, и батакхара олуш лахачуьра. Батакхара олуш. Уьш бу. Кху чуьра чуьрчаш дӀакхаьчна го дац чуьрчаш. Особенно и терах долу чуьрчаш дац, иштта дӀакхаьчна. И дан догӀу дехьа, оккхайсна царна. Машина ца кхоьссина, Ӏуьрс цхьа чурт тхуна цигахь. Иштта и хӀума дина цара кхузара. Шайна тӀулг беза-безаче дӀадаьхьна. ХӀокху гоьнахь керт яра йина, иштта лекха керт, тӀулгех юьттина. И мел гоьнара тӀулг дӀабаьхьна цара. Оха хӀинца тӀаьхьа даьхкина, тоьхна сетка Романа, тхоьца кегий нах баьхкина. Оха йина йора керт хӀинца тӀаьхьа. Хьалха жима дисина гой тӀулгий? Мелла йисина. Иштта йина йора тӀаьхьа. ХӀорш а ду цӀера арадахар, дукха-дукха хьалха хилира, дашкъуш. Дукха-дукха хьалха хилира. Ну, хӀинца 12-гӀа ден тӀера лара дукха иза. Делахь ду дика. Это до 44-го года ходил. 12-гӀа, да, это? 250-300 лет. Да. Иштта, хьала ер пежит олуш. Пежит, эй? Бу, бу, иза ца чу ца воьду, вац иза дӀавоьду, хьуьнах дӀавоьдуш ву, Амкхалой. Амкхалой хьуьнах. Цига чохь гӀаланаш яра. Цига чохь жамаӀат маьждиг дара, 19 веке дина долу. И жамаӀат маьждиг дӀадаьхьна цара, оцу чу хила мел хилла гӀала, тӀулг, ца тӀулг, массо а дӀаяхьна, шаьррина лаьцна чу гуш ю иза. Цхьа хӀума ца дитина. Цу чуьра а ца дитина, оха туьсхар ойла тӀера а ца дитина. Амкхайла машина тӀе йоьду долчу дуй, шайн цигара дӀакхаьхьна цара. Полностью дӀацӀанйина цара. Оцу тӀаьскара, ро лаьцна куй бу. Мича? Ро тӀаьскара, тӀулг. Вай йийчу, исар гӀали, и ша цхьаъ еш, и хаза гӀали, и цхьа пежа да, ван цигара снятал дац. Шия бердах ял шу иза. ХӀа. Цигара дӀадахача. Хьажа хьокху, хӀара дина хӀара деза. Кхуза дӀа герз диттина. ХӀара-м еха дӀа ю хӀара-м. Исарала, иштта оцунна дуьхьал ду, догӀу чу хила езаш иза. Иза тӀехьа, иза ваша кхузара гура. Цигахь иштта лоху цхьа бух мел бац балаш. Хьалха гой, тӀе ерриге тӀулгаш чу хаьттина, цхьа хилла эццахьа. ХӀара хи муьлхарг ду, хин цӀе хӀуй арг дуй хӀара? Арг дуй? Арг дуй. И догӀу тӀе, дегӀ цацахь, дегӀ доккхуш тӀе. Кхузара девлла вадоьлхуш ду тхо. ХӀун ю цигахь? Хьавола хӀинца. ДӀавала, ма итт когаш, хьавола. ХӀа, хир ю те. Акха меттиг ма ю хӀара, лаьхьарчий, пхьидарчий лела. Туцхар ю хӀара. Ша дерриге кхуза долуш долу кешнаш чекхдевлла ю тхо. Эццахь хьалха гуш дерш. Хьал дехьий, хӀинца эццигахь дара-кх. дешнаш. А ширнаш цара ма бахьа вертолёт долчара да. Охьаяккхина ширнаш иштта, оцу Ӏинах чу хьеккха. Шуна лакхахь ма гаре. Иштта дика белхаш хилла кхоккха. Делехь дукхара Дала мукъалахь. Палатка хӀоттийна цара, и палатка цӀе яьлла, ягна Омри бу каш долчий. И каш дӀа а даьккхина, хӀокху чу цара и банкеш, мусораш чуьра хӀума дӀаяьхьначул кхийсина. Иза цӀе яьлла ягна, цул тӀаьхьа дӀа а даьхна цара, дечка хин йолу цӀа хӀоттийна, иза даьгна. Мох баьлча хьакхоссина, палатки чу яхьана, и шифер кхетта. Оцу цхьаьна гӀазкхи ве уьш. И хада еш, и мох хилаш. И каш тохийначу хенахь хилла иза. ХӀинца хӀара меттиг юкъа ю, Омри бокий каш хӀара меттиг. И меттиг яц. Оцу кешнашкахь хьо, я иза ю, я хӀара ю, оху шина арахь цхьаъ ду. Ну, тиша хьолехь юкъара. Иза. Омри Бока из Тусхароя, рыцарь средневековья. Кхузахь, хӀокху хӀара юкъа. Кхузахь карийна ю кхинца и вай музей, къоман музей чохь йолуш йолу. И гӀагӀ дуй, доспехаш хӀокху хьала яьккхина. Кхуза вертолёт даийтина, дӀаяхьийтина ю кхуьш. ДӀаяхьнарг аса ала ма елла, фамилия яккхар иза. Иза вуй дӀаяхьнарг. Зам начальник управления Северо-Кавказский погрануправления, замначальник ву иза дӀаяхьнарг. Золотухин Виктор бохуш. Цо дӀаяхьна боху. Иза даьттинарг, цуьнан фамилия йицйо соьга, ю цуьнан журнал тӀехь цуьнан фамилия. Иштта. А иза хӀун хьоста элира, Омри Боки говро? Догара шовда Омри Боки говро ког тоьхна даьккхина ду олуш ду. Цунна гӀалгӀа тӀехь хи хилла дац. Цуьнан говро ког тоьхна. Лакхара кхехьаш хилла хи. Хьалха. Хьалха.